Imken llan wid iḥessisen yuḍnen. Imken truḥem ɣer ṭṭbib ad tdawim, lameɛna ulamma tufam cwiya lḥalu deg ddwa i teswam, deg tisegnatin i tewtem, mazal ur tṣeḥḥam ara. Nekkini lliɣ d tafermlit. Acḥal d abrid tilawin i d-ittasen ɣur-i deg texxamt n ddwa, ttasent deg leɛtab, udmawen-nsent ɣumment, qerḥen-ten leɛḍam-nsent merra, lameɛna ur ferrzen ara mliḥ ssebba lehlak-nsent. Mi ara ten-steqsiɣ ɣef wayen yeḍran deg uxxam, acḥal d abrid ad iyi-ḥkun, ay tḥekku tameṭṭut, belli tennuɣ nettat d umɣar-is, neɣ tettasem ɣef takna-s. Ɛni d tilawin kan i ihelken lehlak-agi? La. Ilemẓiyen d tilemẓiyin ttasment deg waygar-asent, ama deg leqraya, ama deg llɛeb, ama deg wayen nniḍen. Dɣa s tismin-nni iceɛlen deg-sent, bɣun ad rren ttɛar wa i wa. Dɣa yettuɣal-asen d aḥaruq ur nefsi wara deg yiɣsan-nsen. Ixemmimen n bunadem shelken-d acḥal d abrid. Wid iɣran ddwa ssnen belli acḥal d abrid lejraḥ lemɛida ikka-d deg unezgum. Lweqt unezgum, lemɛida tesmar-d aman isemmamen i iḥerqen lemɛida n bunadem. Dɣa cwiya bcwiya uḥaruq-nni s-yuɣalen lejraḥ lemɛida. Imiren ur yezmir ara ad yečč. Ineqs-as ṣṣaḥa-s, ad yuɣal ad yerr idammen, ma ur ittdawi wara. Lehmum n bunadem kkan acḥal d abrid, deg wul ur nefreḥ ara, deg wul ittasmen, deg wul yesɛan lɣucc, deg win isgermuden ɣef lḥala-s. Acu d ddwa i s-ilaqen i win ilan akkagni? Sidna Dawed yenna-d zik, ul iferḥen d ddwa yelhan. Ma nettaǧǧa iman-nneɣ armi nehlek mliḥ, imiren yessefk-aɣ ddwa nniḍen diɣen. Lameɛna, ddwa merra n ddunit ur tezmir ara ad aɣ-tesseḥlu ma yella aẓar n lehlak-nneɣ ikka-d deg wul isgermuden, ul ur nesɛi ara lehna. Ul iferḥen d wul ur nettḥebbir ara dima ɣef iman-is d lehmum-is. Win yesɛan lefraḥ d win ittaken iman-is i Ṛebbi s lekmal. Dɣa ayen ara yexdem ad yekk deg wul yettwaqedsen, deg wul iṣeḥḥan. Bunadem-agi yettxemmim ɣef lxir deg wiyeḍ, mačči dima ɣef iman-is. Ad ibɣu kan ad s-yeɛjeb i Ṛebbi, ad yexdem lxir i wid i s-d-izzin s nniya deg wul. Deg lweqt mi ara yexdem akkagni, ad ittu iman-is, tismin, lehmum-is, ad iḥemmel iɛdawen-is, ad ixdem lxir i win i s-ixedmen ccer. Akkagni ara yesɛu lehna d lefraḥ deg wul-is i d-ikkan sɣur Ṛebbi. Ila win iḥessisen tamlit-agi ihelken lehlak-agi? Ila win isɛan deg wul-is tismin, lɣucc, terẓeg, ixemmimen iḥerqen deg-s, arma sehlken-t, arma ur yezmir ara ad yečč, dɣa ad s-ibdu uḥaruq deg lemɛida-s, ad ibdu sseṭer deg leɛḍam-is, deg uqerruy-is? Ɛerḍet ddwa-agi lefraḥ, i yellan d ddwa i d-ikkan sɣur Ṛebbi kan. Yenna-d Sidna Dawed, ul iferḥen d ddwa yelhan. Amezwaru, ttu iman-ik d lehmum-ik. Anezgum, tismin d lɣucc, swexxer-it deg uxemmim-ik. Xedmet kulci i wakken ad tɛejbem i Ṛebbi, xedmet lxir i wid i ken-iṭṭurun. Ḥsiset ayen i d-iqqar Ṛebbi. Ayen i txedmem, xedmet-t seg wul, amzun i Sidi Ṛebbi, mačči i medden. Ay ixeddamen, dewɛet i ssyad-nwen s lǧetta di leḥwayeǧ akk, mačči ala zdat wallen-nsen, amar ad tɛejbem i medden, lameɛna s nniya deg wulawen-nwen, di lxuf n Sidi Ṛebbi. Tikwal Ṛebbi iceggeɛ-d leɛtab mačči i wakken ad igzem fell-aɣ, lameɛna i wakken ad neḥfeḍ ṣṣber ara ɣ-iheggin i tudert deg laxert. Ihi, ɛerḍet ddwa-agi yerxsen. D ddwa i d-yettak Ṛebbi i wid i t-idewɛen. Ul iferḥen d ddwa lɛali. Ulac lefraḥ yettemcabin ɣer lefraḥ n win yettaken iman-is i Ṛebbi s lekmal, dɣa yettak i wiyeḍ s lxir i d-ikkan deg wul iṣeḥḥan. Ṛebbi iḥemmel win yettseddiqen s lefraḥ. Ul iferḥen d ddwa yelhan.